Da. Cop, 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 cop. Aitäh sulle. Aitäh. Ära tegime. Ja. Oled õnnelik? Olen. Mina ka. Preemia. Toomas saab 4. Ei saa. Toomas ütles, et saab. See on rahul. Me tegime võrdselt tööd. Te ei teinud. Toomas ütleb, et tegime. Kolm pool. Miks Toomas 4 saab? Aga on vaja. Rohkem kui mul. Vaatu, kui suur ta on. Vaatu, kui suur pere tal on. Jumal, vaatu, kui suur ta peres kõik on. Mees peab ise kõik kinni maksma. Noh, sa teed väga palju asju ise. Söögid, riided, see on suur kokkuhoid. Me tegime võrdselt tööd. Ta on käib trennis. Ja ma tahan ka käia. Mis asja? Sa jooksed ju kogu aeg. Ise räägid lasteaeda tagasi, poodi tagasi. See ei ole see. Naised söövad palju vähem. Ole. Sõdu ei võidata, kui mehed ainult pudingit ja kissi söövad. Me tegime võrdselt tööd. Ööklubid on teile tasuta. Võta. Võta, võta. Et pidid naistele lõigastavalt mõjuma. Võrdne töö, võrdne tasu. Leila, ole kena, tule korraks palun siia. Ole hea. Sa oled meil siin juba ju 60-tatest. Ütle, kas sa oled kunagi saanud sama palju palka kui mehed? Sama palju. Sama palju kui mehed. Sama palju. Ja. Nii need asjad lihtsalt on. Nii et. Jah.